Lumoh mangkin Sang Waratma. Mamargi raris sané mangkin Ida Sang Atma. Jua mujua gemaring sanggar mangki. Raris nyujur punika pamrajané sané mangkin. Mamur siting Sang Hyang Tri Purusa. Ngastawa raris Ida Betara Tiga Sakti. Ling nalindi angetus redaya. Mungguing ngaturi dabdab alus tur ngetus pikayunan. Ngamastuti ku riduli ajeng Betara. Inggih sembah baktin titiange ring bupadan Palungguh Betara. Ngasangku kita temuli. Wantah lelangi titiange punika Ratu, nenten wenten lianan. Ulun mamuit mangki rijeng tek Batara. Titiang nglungsur mapamit sane mangkin ring buk padan Palungguh Ratu. Hulun mahulunan muah. Dumadak ja pungkuran titiang pacang mamarekan mawali malih. Tan malupa ulun ri karunan Sang Hyang. Nénten ja pacang lali titiang ring pasuécan Paduka Betara. Lan Batara mawih sarana. Samaliha Paduka Betara setata mapaica pamargi. Ngangdi ulun dadi pretek nirmala. Tur maning sida raris titiange puniki manados preta sane suci. Mamangguhawan maring swarga. Prasida raris titiang pacang manggihin margi nyujur punika swargane. Wenten wandu wargan ulun kari. Puniki wenten raris panyaman titiange sane kantun maurip. Magek Batara anuragane. Dumugi Palungguh Batara ledang ngicenin pasuecan. Mawi swasti ri sira kabeh. paica karahajengan ring ipun sinareng sami. Rapuan sira kadirgayus. Mangda ipun sareng sami prasida nugtug tuuhipune. Betara Purwaka wawang mojar. Raris Ida Betara kawitan digelis Ida raris manyaurin. Nguduh Bapa Ibu Sang Waratma. Uduh, uduh Bapa Ibu Sang Atma ane luih. Ngastu sira mamanggu surati. Dumadak ja I Dewa pacang ngamangguhin swarga. Uli stana ri swarga loka. Tur maning ngamolihang genah sane becik irika ring swarga loka. Nahan wus Batara Purwaka. Inggih kadi asapunika pangandikan Ida Batara Kawitan. Sang Waratma ngagia mamui. Sang Atma luih raris digelis mapamit. Dewa kara hus sumuru. Rikala punika kawéntenan Ida Sang Hyang Surya sampun punika suba. Digdisantara peteng katon. Punika taler langit pradésané sampun peteng kakantenang. Ritawang aneka luang iya mibu. Ring langité wénten punika bukal makeber. Katon iya nyamut-nyamut. Pikantenan ipun kelap-kelap ring langité. Ngadulur-dulur, iya mabur ri luhur. Marérod-rérod ipun makeber di beduran. Dumunung ulek sama muah madem. Ngungsi punika kayuné sané nedeng mabuah nasak. Wari kiduk ngaduh muni. Tiosan ring punika wénten raris celepuk doh mamunyi. Angawé res tuas ngidem. Sané ngawinang res takut manah anaké sané nedeng ngidem. Sang Idam turung makuri. Apike sane ngawinan ipun takut jejeh duaning anake sane ngidam punika durung punika masomahan. Wedi kecihna dening wang kuwi. Jejeh yening ketara olih anake sareng akeh. Pura Dalem Wingil tuluy. Critayang mangkin ring Pura Dalem punika sane katuju. Denika Sang Mahatma. Ulih Ida Sang sane maraga atma luih. Riasmasana hana suara Gorak-gorak. Ring seterane wenten raris suara ngelur manyerit. Luih suaraning sardula krida. Tan pendah kadi suaran macane sane galak.